Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Къуырийы цауты тыххӕй йын радзурдзыстӕм ацы ӕрдӕгсахатмӕ, фӕлӕ уал цыбырӕй сӕ ахсджиагдӕртӕ. Цӕмӕй цӕстыдӕр ахада, Октябрьскӕйы сӕйраг парчы цӕуынц цалцӕджы куыстытӕ. Аразджытӕ дзы баивдзысты инженерон коммуникацитӕ, базилдзысты йын йӕ бакастмӕ, адӕмы зӕрдӕ райы. Хорз хъуыддӕгтӕ республикӕйы журналисттӕй мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты цурмӕ абалц кодтой дзырды дӕсгай дӕснытӕ. Се хсӕн уыдис нӕ уацхӕссӕг дӕр. Хъусгӕ дӕр бакодтой, уӕдӕ хормагӕй дӕр нӕ баззадысты. Бафӕрс, фен ӕмӕ базон, ирон чъиритӕ кӕнынмӕ чи нӕма фӕцарӕхст, уыдонӕн хорз амал уыдис Ӕрыдоны Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Стӕй канд чъиритыл куы баззадаиккой, цӕуыл ма, уый уӕ нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Ӕртынӕм июны фӕбӕрӕг кӕнынц парламентаризмы ӕппӕтадӕмон бон. Сфидар ӕй кодтой Иугонд Нациты Организацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ бон та йын бабастой 1889 азы Парламентты хсӕн цӕдисӕн цы фыццаг ӕппӕтадӕмон конференци уыд, уыимӕ. Уыцы цӕдис ныр дӕр ма кусы, йӕ хӕс у парламентаризмы институттӕ ӕгас дунейы дӕр хуыздӕр кӕнын. Тыхджын ӕмӕ кусӕг парламент цы бӕстӕйы ис, уым демократийы бындуртӕ дӕр фидар сты. Депутаттӕ хъуамӕ ӕвдисой ӕмӕ хъахъхъӕной, чи сӕ равзӕрста, уыдоны бартӕ. Уӕлдайдӕр фӕкӕсынхъуаг цы адӕм сты, уыдоны. Парламентты хсӕн цӕдис ӕнгомӕй баст у алы бӕстӕты закъонӕвӕрджытимӕ дӕр. Фархайы ӕппӕтдунеон ахадгӕдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ бӕстӕты хсӕн быцӕутӕ иуварс кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма кӕсы, ӕппӕтадӕмон бадзырдтӕ дӕр куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ историйы ӕппӕты рагондӕр парламентыл нымад у дӕсӕм ӕнусы кӕй сарӕзтой, уыцы исландиаг Альтинг. Ныртӕккӕ парламенттӕ вӕййынц иу кӕнӕ дыууӕ палатӕджынтӕ. Парламентаризмы ӕппӕтадӕмон бон сфидар кӕныны хъӕппӕрисы автортӕй иу у Уӕрӕсе дӕр. Ацы хъуыды разынд Уӕрӕсейы парламенты уӕлдӕр палатӕйы спикер Валентина Матвиенкомӕ. Парламентаризмы национ бон бӕрӕг кӕнынц дыууын фондз бӕстӕйы бӕстӕйӕ фылдӕры. Уӕрӕсейы ацы бӕрӕгбон вӕййы дыууын ӕвдӕм апрелы. Что же это затеял Конституционный Горӕтгӕрон районы февнӕлдтой сыгъдӕгдзинадмӕ. Зӕгъӕм, Октябрьскӕйы ныртӕккӕ райдыдтой бынӕттон фӕлладуадзӕн парк цалцӕг кӕнын. Кусджыты размӕ бирӕ хӕстӕ ис, фӕлӕ сӕм цырд кӕй февнӕлдтой, уый руаджы тагъд рӕстӕджы фӕлладуадзӕн бынат хъуамӕ йӕ хуыз скала. Цӕрджытӕ дӕр ахӕм хорзӕхмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ абӕрӕг кӕнынц парк, сӕхи цӕстӕй фенынц кусджыты фезмӕлд. Уӕдӕ мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕм та журналисттӕ журналисттӕ абалц кодтой. Сӕ хӕс уыд ацы алӕмӕты ран быронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Дзырды дӕсгай дӕснытӕ ӕвзыгъдӕй февнӕлдтой, фӕлӕ сын къӕвда иу чысыл сӕ пълӕнттӕ асула-мула кодта. Дыууӕ раны дӕр бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Октябрьскӕйы йӕ куысты уавӕртӕ рогдӕр уыдысты, мидӕгрӕбыны та уый дӕр иннӕтау ныххуылыдз. Фӕлӕ нын нӕ дарддӕры мӕгуӕддӕр бацӕттӕ кодта, сӕрӕн у, уӕдӕ куыд вӕййы. Октябрьскӕйы сӕйраг парк, зӕгъӕн ис, ӕмӕ у цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иу. Фӕлӕ дзы бирӕ рӕстӕджы дӕргъы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ йӕ уавӕр базилинаг у. Парк саив кӕныныл кусын райдыдтой, уый хъӕуы цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон у. Ацы парчы ӕз хъуыды кӕнын ӕвдайӕм азӕй енырмӕ. Хистӕр кары адӕм дӕр мӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ рӕстӕг ӕрвыстой, улӕфыдысты мӕнӕ донмӕ ввахс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу уӕлдӕф хорз у. Мӕнӕ хӕрыны хицауад сӕ хъус ӕрдардтой ӕмӕ райдыдтой цалцӕг кӕнын. Уӕхуыдтӕгӕй уынут мӕнӕ кусынц адӕмӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, арӕх нӕ цыдтӕн ардӕм, фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕвӕццӕгӕн арӕхдӕр суыдзынӕн. Парчы цы коммуникацитӕ цӕуы, зӕгъӕм, дондзӕуӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ, уыдон ивинаг сты. Кусын дӕр уал адонӕй райдыдтой. Ныртӕккӕ адӕм парчы архайынц техникӕйы цыппар иуӕгӕй. Ныр уал кӕнынц зӕхкъахӕн куыстытӕ. Куыст кӕнӕм мӕнӕ парктӕм, фӕногдӕр кӕнӕм, фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм мӕ ам цӕуы зӕронд теплотрассӕмӕ баивын хъӕуы, цӕмӕй фӕстӕ хуыздӕр уа, ивын ӕй мал хъӕуы. Райсомӕй райдыдтам кусын, мӕнӕ уӕртӕ скъахтам донӕн. Ам дӕр мӕ нырма бӕрӕг нӕу, кӕд фӕуыстӕм, уый. Абон райдыдтам цыппар техникӕйы кусын. Нырма дзы хъуамӕ ноджыдӕр фӕзына. Октябрьскӕйы парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы фӕлгӕты. Фарон дӕр уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цалдӕр объектмӕ базылдысты. Парчы ныр хъуамӕ сног кӕной йӕ алыварс быру, фӕзындзӕн дзы ног рухсдӕттӕн системӕ. Бандӕттӕ раивдзысты ногтӕй, байтаудзысты ног къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдзысты дзы бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Куыстытӕм райдыдтам ӕрӕджы, уый тыххӕй ӕмӕ дзы уыди гӕххӕттыты куыст, контракт бафыссыны куыст, чи йыл архайдзӕни, уыимӕ. Ӕмӕ гыццыл афӕстиат и, фӕлӕ ныр уже куысттӕм внӕлд ӕрцыди ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ноябры мӕйы конд, фӕлӕ чи архайы, архайджытимӕ аныхас кодтам сӕ фадатмӕ гӕсгӕ гӕнӕн уыдзӕни, цӕмӕй йӕ гыццыл раздӕр фӕуой, ма ууыл архайдзыстӕм, цӕмӕй фӕуой раздӕр куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хӕстӕгдӕр 3 азы мгъуыдмӕ парчы сараздзысты цыппар улӕфӕн фӕзы. Фӕзындзӕн дзы амфитеатр, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз аттракционтимӕ. Ӕнӕрхъуыды нӕ уыдзысты хистӕр кары адӕм дӕр. Ам сын сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй парчы сӕ рӕстӕг зӕрдӕрайгӕйӕ сӕ бон ӕрвитын уа. Уыцы хӕстӕ дӕр баххӕст кӕндзысты федералон программӕйы фӕлгӕты. Мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм фӕндагыл та журналисттӕ райсомӕй раджы ӕрӕмбырд сты Джызӕлмӕ фӕзилӕныл. Алчидӕр дзы акцийы бацархайын банымадта йӕ хӕсыл. Сӕ фӕндаг акодтой Хъобангомы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Алкӕмӕн ӕрдзы хъӕбысмӕ раирвӕзынӕн фадат арӕх нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ сын сӕ алфамблайы нывтӕ сӕ цӕст уӕлдай рӕвдыд кодтой. Хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ журналисттӕ дарддӕр ацыдысты мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм. Ӕрбынат кодтой сӕ цуры. Боныхъӕд хуыздӕртӕй кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой мусонг. Стӕй уӕд дарддӕр араст сты ӕхсӕрдзӕнты рдӕм. Фӕндагыл семӕ райстой бырӕттӕн дзӕкъултӕ ӕмӕ уӕлӕмӕ цӕугӕйӕ цыдӕриддӕр сӕ цӕстхауӕццӕджы номыл ӕрхӕцыд, уый сӕмбырд кодтой. Акцийы архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уӕлдай цымыдисаг уый у, ӕмӕ 2000 метры бӕрзӕндыл дӕр адӕм сӕ бырӕттӕ кӕй ныууадзынц. Ирыстонмӕ чи рцӕуы, уыдонӕй алкӕй дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй ацы ӕхсӕрдзӕнтӕ феной. Ӕмӕ уай хуымӕтӕджы бынат нӕу, тынг бирӕ адӕм дзы цӕуы. Абон дӕр бирӕ адӕмыл сымбӕлдыстӕм фӕндагыл, ардӕм чи цыди ӕмӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ чи здӕхти, уыдонӕй. Куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ нӕ сыхаг республикӕтӕй, Мӕскуытӕй, ӕндӕр регионтӕй дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ хуымӕтӕг ныхасӕй йын зӕгъӕн нӕй, ам цы рӕсугъд ӕрдз ис, ацы ӕхсӕрдзӕнты аивдзинад ӕмӕ йӕ уӕлдӕф дӕр куыд рӕсугъд у, суанг дзы мӕнӕ цы хуызы дидинӕг зайы, иу ахӕм дӕр нӕй, ӕмӕ уый дӕр цӕстытӕ рӕвдауынц. Адӕймаг иу хатт дзы чи уа, уый ма бафӕнддзӕни фӕстӕмӕ ардӕм ӕрцӕуын, ӕмӕ уый ныл фылдӕр хӕс ӕвӕры ацы бынат сыгъдӕгдӕрӕй дарынӕн. Журналисттӕй алчидӕр архайдта нӕ республикӕйы ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ йе вӕрӕн бахӕссыныл. Суанг ма сӕрмагонд къӕйтӕ дӕр сфидар кодтой. Ныффыстой дзы сӕ курдиат туристтӕм, цӕмӕй сӕ фӕстӕ бырӕттӕ ма уадзой. Акци саразыны хъӕппӕрис разынд информацион портал Фынтӕсӕм регион, нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, стӕй ӕхсӕнадон къорд Ирон группмӕ. Журналисты Ацы акци махӕн тынг ахсджиаг у, фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр стӕм. Канд бынат нӕ сыгъдӕг кӕнӕм, фӕлӕ ма кӕрӕдзиимӕ дӕр нӕ рӕстӕг зӕрдӕрайгӕйӕ ӕрвитӕм, уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд бынаты уӕвгӕйӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр хорз вӕййы. Хӕхты нын фыццаг экологон акци у, фӕлӕ йӕ фӕнд кӕнӕм ӕрвылазон скӕнын. Бынӕттӕ-иу аивдзыстӕм, ома туристтӕ фылдӕр кӕм вӕййы, уыцы рӕттыл ӕрзилдзыстӕм. Архайдзыстӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ ӕрдзы сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныныл. Нӕ сӕйраг хӕс у хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕнгас аздахын. Кӕд журналисттӕ ацы рӕсугъд бынатмӕ арӕх не рбафтынц, уӕд уый зӕгъӕн нӕй ирон группы тыххӕй. Къорды архайджытӕ алы къуыри дӕр абалц кӕнынц Цӕгат Кавказы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма кӕнынц хӕрзаудӕн куыст дӕр. Йӕ архайджыты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц та ӕппынӕдзух фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дружим с 15 регионом. Информацион портал фынддӕсӕм регионимӕ тынг хӕларӕй цӕрӕм. Йӕ сӕргълӕууӕг нын ацы акци саразыны тыххӕй куы загъта, уӕд уайтагъддӕр йемӕ сразы дӕн. Бынат равзӕрстам уымӕн, ӕмӕ тынг рӕсугъд у. Туристтӕ дзы кӕддӕриддӕр бирӕ вӕййы. Мах та кӕдӕмфӕнды куы цӕуӕм, уӕддӕр немӕ кӕддӕриддӕр бырӕттӕн дзӕкъултӕ райсӕм. Цы ран вӕййӕм, уый ссыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ немӕ раласӕм. Канд мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнты алыварс не ссыгъдӕг кодтой журналисттӕ, фӕлӕ ма йӕ алфамблай дӕр. Уым дӕр фӕдзӕхсӕн къӕйтӕ бафидар кодтой. Аив дзырддӕснытӕ сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Разыны ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ фӕстӕ бырӕттӕ нӕ ахӕссынц, бырӕттӕ нӕ бафснайынц. Мӕ уыдоны фӕстӕ цӕмӕй бафснайӕм ӕмӕ сӕм худинаг ӕркӕса, уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ бахастам не вӕрӕн нӕ уарзон республикӕйы ӕрдз бахъахъхъӕнынады бындурон. ӕвӕрынадмӕ. Мӕйӕр цы дзы рауайдзӕнис, бӕргӕ махӕй куы исиккой иннӕтӕ дӕр дӕнцӕг, уыимӕ афтӕ нӕ зӕгъын мӕ абон мах йеддӕмӕ ничи ис, бирӕ адӕмтӕ дзы ис, фӕлӕ абон мӕнӕ нӕ республикӕйы журналистты иу ӕмбис ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕхиуыл равдисой дӕнцӕг. Иугӕр дӕнцӕг, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, чи сӕ бафӕзма, уыдонмӕ. Бузныг сын канд адӕм нӕ зӕгъдзысты. Йӕ хуызджын ахорӕнтӕй сахаддзысты нӕ фидауцджын ӕрдзы цӕсты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Алагиры районы байгом кодтой уголовон хъуыддаг цӕстфӕлдахӕн митӕ муниципалон исбонимӕ саразыны тыххӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы прокуратурӕйы пресс-службӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй куыстуат Алания техинвентаризацийы алагираг филиалы раздӕры сӕргълӕууӕг йӕ куысты бартӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕнӕзакъонӕй йӕхиуыл ныффыста, организаци цы бӕстыхайы уыдис, уый. Йӕ фӕзуат у 187 квадратон метры. Уымӕй уӕлдай ма йӕхирдыгӕй фӕкодта 660 квадратон метры фӕзуатимӕ зӕххы хай дӕр. Уымӕн та йӕ хицау афтӕмӕй уыд Алагиры районы администраци. Дарддӕр уыцы исбон кӕмӕндӕр ауӕй кодта иу милуан сомӕй. Уголовон хъуыддаджы слестгӕнӕн мадзӕлттӕм сӕ цӕст дарынц Алагиры районы прокуратурӕйы. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Бӕрнон кусджытӕ дыууын дыууӕ адӕймаджы феддӕдуар кодтой нӕ республикӕйы ӕнӕзакъонӕй чи уыдис, ахӕм адӕмӕй. Уый тыххӕй дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фехъусын кодтой тӕрхондоны пъырыстыфты пресс-службӕйӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон фехӕлдтой миграцион закъоны домӕнтӕ. Сӕ фылдӕр сты, нӕ республикӕмӕ кусынмӕ чи ссыдис, Узбекистан ӕмӕ Таджикистаны уыцы цӕрджытӕ. Фӕткхалджытӕ афоныл регистрацион гӕххӕттытӕ нӕ райстой, нӕ сӕм уыдис, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕвгӕйӕ сын кусыны бар чи дӕтты, ахӕм ӕвдисӕндартӕ дӕр. Сӕхи фембӕхстой, фӕлӕ сын сӕ галиу митӕ тӕрхондоны куы базыдтой, уӕд сӕ ӕнӕуӕлдай сныхасӕй нӕ бӕстӕйы арӕнты ӕдде фӕкодтой. Тӕрхондоны уынаффӕтӕ хӕст кӕныны хӕс ӕрӕнцад пъырыстыфты службӕйыл. Йӕ пресс-службӕйӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уынаффӕ сӕххӕст кодтой амынд афонмӕ ӕмӕ ӕххӕстбарджын закъоны бындурыл. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ сын хӕстӕгдӕр фондз азы Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтыл ӕрбахизыны бар нал ис. Академи WorldSkills-ы цы чемпионаттӕ фӕаразы ӕрыгон специалистты хсӕн, уыдон ӕгас бӕстӕйы дӕр ныридӕгӕн зындгонд сты. Ныр та ма райдыдтой пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмы дӕр ахуыр кӕнын ног дӕсныйӕдтыл. Ӕндадзджытӕ, хӕдтулгӕ цалцӕггӕнджытӕ, веб-дизайнертӕ, аразджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр алыхуызон дӕсныйӕдтӕ райсӕн ис ног программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 116. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы фӕткӕй пайда кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны аграрон колледжы ныридӕгӕн пенсимӕ хӕстӕг кары адӕм ахуыр кӕнынц чъиритӕ фысджытӕ ӕмӕ ӕндадзджытыл. Ног программӕ куыд кусы ӕмӕ дзы кӕй бон у архайын, уый фӕдыл колледжы уыдыстӕм бон раздӕр. Ахуырдзауты сӕ фӕлварӕнтӕ дӕтгӕйӕ мӕхӕдӕг баййӕфтон. Цы рмӕг бацӕттӕ кодтам, уый уын уӕ размӕ хӕссӕм. Бокоты Бертӕ Ӕрыдонмӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжмӕ фӕцыд Алагирӕй. Абон дӕтты демонстрацион фӕлварӕн. Хъӕуы йӕ алы хуызы чъиритӕ домӕнтӕм гӕсгӕ сфыцын. Куы базыдта Ӕрыдоны колледжы чъирифыцджыты лӕвар курсытӕ гом кӕнынц, уӕд фыццаг дызӕрдыг кодта, ацӕуа ӕви нӕ. Ме мбӕлттӕ мын дзырдтой, Ӕрыдоны колледжы курстӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ, ирон чъиритӕ фыцын ахуырады тыххӕй. Мӕ фыццаг дызӕрдыг кодтон, фӕлӕ фӕстӕ бавзарон мӕхи, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕрцыдтӕн курстӕм. Абон мӕнӕ мӕ зонындзинӕдтӕ равдыстон. Ӕмӕ сахуыр кодтой ма бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ис хуыссӕг кӕнын дӕр, стӕй мӕнӕ песимӕ куыд архайгӕ у, мӕ бон у мӕнӕ дӕсны чъиригӕнджытимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Бертӕйы хуызӕн пенсимӕ хӕстӕг кары сылгоймӕгтӕ ма курсытӕм бирӕтӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ дыууӕ къорды фӕйнӕ аст адӕймаджы алкӕцыйы дӕр афтӕмӕй базыдтой чъиритӕ фыцыны ӕппӕт лыстӕг хабӕрттӕ. Курсыты ис 144 сахаты. Ацӕргӕ адӕмӕн сӕ аразы ӕппӕтдунеон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕрыгон профессионалты цӕдис WorldSkills. Цӕдисӕн та йӕ бабар кодтой Уӕрӕсейы Хицауад федералон проект Хистӕр фӕлтӕр национ проект Демография-йы фӕлгӕты. Курсыты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы архайӕг дӕр райсдзӕн, ног дӕсныйадыл кӕй сахуыр кодта, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Се руаджы пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕ профессионалон куыст дарддӕр дӕр кӕнынӕн, ӕрмӕст ног дӕсныйадимӕ. Программӕмӕ бахауынӕн хъӕуы сӕрмагонд сайты срегистраци кӕнын, хи бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы ныффыссын, фӕлварӕн хӕслӕвӕрдтӕ дзы сӕххӕст кӕнын ӕмӕ 116 дӕсныйадӕй иу равзарын. Алы архайӕг дӕр курсыты кӕрон райсы дыууӕ гӕххӕты – ахуырады тыххӕй ӕвдисӕндар ӕмӕ skills паспорт. Уыцы паспорт ӕвдисы, цы ахсджиаг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинӕдтыл сахуыр кодта курсыты архайӕг, уый. Skills паспорт нымад у ӕгас дунейы 80 бӕстӕйы. WorldSkills-ы академи пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн фадат дӕтты 360 ахуыргӕнӕндоны ӕгас бӕстӕйы дӕр ахуыр кӕнынӕн. Се хсӕн авд къабазы дӕсныйӕдтӕ, информацион технологитӕ, инженери, кондад, арӕзтад, лӕггӕдтӕ дӕттыны къабаз, сфӕлдыстад ӕмӕ дизайн, транспорт ӕмӕ логистикӕ, стӕй ахуырад. Программӕйы архайыны бар ис, фӕндзай иу азӕй 55 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сылгоймӕгтӕ, стӕй 56 азӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы нӕлгоймӕгтӕн. Уыимӕ, иу адӕймагӕн лӕвар сахуыр кӕнын йӕ бон у ӕрмӕстдӕр иу дӕсныйадыл. Дӕсныйадмӕ гӕсгӕ курсытӕ вӕййынц 72, 144 кӕнӕ 256 сахаты. Ӕрыдоны колледж ацы программӕ аразын райдыдта ацы аз дӕсӕм июнӕй. WorldSkills-ы ахуыргӕнӕн фӕзтӕм цыдӕриддӕр домӕнтӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц WorldSkills-ы эксперттӕ. Цы бынаты кусынц, уый дӕр сӕрмагондӕй равзарынц. Ахуыры фӕз снысан кӕнынц квалификацион ӕвзӕрстытӕм гӕсгӕ. Фӕархайынц дзы бирӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ, фӕлӕ сын се хсӕнӕй равзарынц, ацы дӕсныйӕдтыл хуыздӕр чи сахуыр кӕндзӕн, ахӕмтӕ. Ӕрыдоны ацы фӕлварӕн арӕзт ӕрцыд тынг хорз. Аграрон колледжы ахуыргӕнӕн фӕз у раззагдӕртӕй иу. Нырма уал дзы пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн сӕ бон у дыууӕ дӕсныйадыл сахуыр кӕнын чъиритӕ фыцӕг кӕнӕ ӕндадзӕгыл. Ӕндадзджыты ахуыргӕнӕн къордмӕ ма цӕуынц суанг сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕнӕ мӕм мӕ сыхӕгтӕ дӕр, стӕй мӕ бинонтӕй уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ хистӕр чызг ам кусы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ йӕ зоны, рагӕй дӕр мӕ фӕнды сварщикты хъуыддаг базонын, уый. Ӕмӕ мӕ бафарста, электрикӕмӕ дӕр гыццыл дӕсны дӕн, стӕй сваркӕ дӕр мӕ фӕндыди. Исчи мӕ куы бафарста, ацы царды цы зоныс архайын, алцыдӕр сваркӕйӕ фӕстӕмӕ. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы директор Моурауты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног программӕйӕн ӕмбал нӕй. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы рӕзтӕн цы пайда хӕссы, стӕй пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн цы стыр фадӕттӕ гом кӕны, уыдонӕн та аргъ скӕнӕн дӕр нӕй. Фыццаджыдӕр ацы адӕмӕн тагъд пенсимӕ чи рацӕудзӕн, уымӕн йӕ ацы гӕнӕнтӕ кӕй сарӕзта паддзахад, уый у мӕнмӕ гӕсгӕ тынг диссаджы хабар. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр психологон ӕгъдауӕй куы райсай, уӕд алчидӕр гыццылыл азтӕ куы рацӕуы, уӕд фӕзӕгъы, ӕмӕ дарддӕр ма сахуыр кӕнон, мӕ кӕстӕртӕ сӕ къӕхтыл слӕууыдысты, ӕндӕр хабар, ӕмӕ сын фӕхъӕуы феххуыс кӕнын. Феххуыс кӕнын, цӕмӕй йӕ уыцы къӕпхӕны сӕрты ахизой ӕмӕ ногӕй ахуыр кӕнын райдайой, чи йӕ зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕна, чи гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр професси райса, ӕмӕ йӕ уыдонӕн баххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Ныртӕккӕ уал ӕгас бӕстӕйы ацы программӕйы бацархайдтой ӕмӕ Skills паспорт райстой 500 адӕймаджы. Ахуырадон программӕ кусдзӕн 2020 цыппӕрӕм азмӕ. Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕгмӕ пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕй алы субъектӕй уыцы курсытӕ фӕуыны фадат уыдзӕн 55 000 адӕймагӕн. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Цавӕр дӕсныйӕдтыл ма ахуыр кӕндзысты пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмы ӕмӕ куыд арӕзт цӕуынц курсытӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы директоры хӕдивӕг Гасойты Эльбрусы. Эльбрус, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Гайддӕр ма нӕм саккаг кодтай. Фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, WorldSkills-ы программӕтӕ колледж кӕд ӕххӕст кӕнын райдыдта, кӕд ссис йӕ ахуыргӕнӕн фӕз? Мах райдыдтам ацы программӕтӕ цӕй тыххӕй дзы архайӕм, уыдысты квалификацион квалификацийы ӕвзӕрстытӕ, нӕ гӕххӕтт арвыстам Академийы WorldSkills-ы. дунейы организациимӕ. Мӕнӕ гӕххӕттӕм ӕркастысты, федтой алцыдӕр нын гӕххӕттӕм гӕсгӕ нӕ программӕ расконд кӕд кӕй у, уый. Фӕлӕ ма уый дде та зӕгъдзынӕн, WorldSkills-имӕ мах зонгӕ стӕм абон нӕ ӕмӕ ацы аз нӕ, фӕлӕ 2012 азӕй рынмӕ Уӕрӕсейы куы бацыдис ацы дунейы организацимӕ, иумӕ куы байдыдтой кусын ЕОДР-мӕ, мах уыдыстӕм Цӕгат Ирыстоны нӕ республикӕ фыццӕгтӕй, кӕцы байдыдтой семӕ кусын. Уый тыххӕй ма нӕ министрады ахуырад, наукӕйы Уыдон дӕр ӕркастысты, хъӕугӕ дзаума у, нӕ хицауад дӕр ӕркастысты, ацы WorldSkills-ы дунейы организаци у тынг диссаг организаци у, тыххӕй ӕмӕ дзы адӕймаг рӕзы, адӕймагӕй уыны, йӕ бон у фылдӕр дӕсныйад райсын ӕмӕ у ххуыс кӕнӕн. Науи та йӕ байдыдтам дӕсӕм июлы, Махмӕ тӕккӕ рамбылдтам дыууӕ программӕйы. Уый фыццаджыдӕр уыди ирон кӕрдзыны дӕсниадӕй, иннӕ та уыди ӕндадзыджы дӕсниадӕй. Ӕмӕ уын афтӕ зӕгъдзынӕн, фыццаджы ахуырдзаутӕ мӕнӕ пенсимӕ чи ацӕуа, уыдон ракӕ-бакӕ кодтой, нӕ-иу сӕ фӕндыди цӕуын, фӕлӕ сын мах дзырдтам цӕстӕй цӕстмӕ, афтӕ комкоммӕ, цом, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, райсдзынӕ ма ног дӕсныйад, ахуырад дӕр. Ӕмӕ куы рацыдис-иу, куы-иу нӕ бамбӕрста, куы ныл-иу баууӕндыди, ӕмӕ ахуыр кӕнын-иу куы байдыдтой, ӕмӕ куы уыдтам, цы йӕ цӕстӕ цӕхӕр калдысты, йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр афтӕ фӕцыдис, базонгӕ ма ис йӕхи ӕддейы иннӕ ахуырдзаутимӕ, кӕцытӕ дӕр мӕнӕ пенсимӕ чи ацӕуы, йӕ уыдонимӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди сӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ ахуыр кӕронмӕ куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд та ӕрцӕуы бӕрӕггӕнӕг Мӕскуыйӕ, кӕнӕ иннӕ Уӕрӕсейы. Фӕлварӕнтӕ саразынц нӕ кӕронбӕттӕн? Фӕлварӕнтӕ уый нӕм уымӕй хъуамӕ ацы программӕ программӕйыл дӕр нымад нӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕркӕсынц, ахуыр кӕнынц, дӕсныйад райстой ӕмӕ махӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъдзынӕн, мах ма кусӕм адӕмы куыстдӕттӕны центримӕ дӕр, нӕ республикӕимӕ дӕр, уым дӕр ис ахӕм программӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр исынц дӕсныйӕдтӕ ногтӕ, уый тӕккӕ мӕ бон у зӕгъын, электричы дӕсныйӕдтӕ райстой ӕмӕ мӕнӕ информатикӕйы дӕсныйад. Уый дӕр колледжы бындурыл? Уый дӕр колледжы, о, махимӕ, фӕлӕ уый та у уже адӕмы куыстдӕттӕны центр. Ӕрыдоны районы Уыимӕ ма нӕ республикӕ кусынц сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Эльбрус, ӕмӕ WorldSkills-ы домӕнтӕ ӕнцон сӕххӕст кӕнын нӕ вӕййы. Ахӕм бар стӕм ахуыргӕнӕндӕттӕн раттынц. Ӕцӕг у? Ӕз уын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр Уӕрӕсейы ерыстӕй куы цыдысты WorldSkills-ы ахуырдзауты хсӕн, уӕд-иу федтон сӕдӕмӕ ӕввахс дӕсныйады ахуыр кодтой ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕнӕ райсдзынӕн электрикыл дӕсниадыл ахуырдзаутӕ уым куы ахуыр кодтой, уӕд сӕм ӕрбацыдысты Казаны университеты сӕргълӕууӕг ӕмӕ загъта, мӕн фӕнды цӕй тыххӕй сымах ахуыр кӕнат мӕ ахуырады университеты, уый тыххӕй ӕмӕ ам чи ис, уый у уже дӕсныйад ӕмӕ дӕсны ахуырдзау, кӕцы ӕвдисы йӕ зонд афтид ныхасӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ уыцы ахуырдзауты сӕхимӕ хуыдта, ӕмӕ уыдон дӕр чидӕр дзы баззадис, и фӕстӕ ӕрцыди ӕмӕ уым ахуыр кӕнын байдыдта. Нӕу йын ӕнцон нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ ам хъӕуы дӕхиуыл бакусын ӕмӕ дӕхиуыл бакусыны ма ӕддейы та ма дзы вӕййы дунейы организацийы дӕсныйадмӕ цы ӕххӕст вӕййы ахуыр ахуыры рӕстӕгы йӕ уыдон хъуамӕ ды уым равдисай. Вӕййы лӕвӕрд рӕстӕг, цалдӕр боны фӕцӕуынц йӕ уыцы ерыстӕ. Ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕ нӕ республикӕйы иннӕ ахуырады колледжтӕ дӕр, уыдон дӕр архайынц ӕмӕ нӕхи вдисӕм нӕ хъару. нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ӕрӕдз программӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы электрон колледж дӕр кусы. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы о, пенси, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы байдайдзӕни Елхоты хъӕууонхӕдзарадон техникумӕн дӕр ацы программӕмӕ программӕйыл кусын. Ӕмӕ уый дзурӕг ууыл, цас фылдӕр уыдзӕнис нӕ ахуырады мӕнӕ ахӕм программӕтӕ, уыйбӕрц нӕ экономикӕйӕн дӕр бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис, уый тыххӕй ӕмӕ лӕвар сты. Ды лӕвар исыс дӕсныйад, ӕмӕ кӕд бирӕтӕ абон чидӕр ӕнӕкуыстӕй баззади, кӕйдӕр та фӕнды ног дӕсныйад райсын, мӕ йӕ у тынг хорз адӕймагмӕ ӕндӕр дӕсныйад куы райса, уӕд йӕхицӕн дӕр, йӕ бинонтӕн дӕр. Абон нӕм тынг бирӕ адӕм кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн ма пенсимӕ ввахс кары чи сты, уыдонӕн дӕр уый у вазыгджын хъусынгӕнинаг. Уӕдӕ ма йӕ иу хатт зӕгъӕм, ныртӕккӕ ӕндадзджыты ӕмӕ чъирифысджыты дӕсныйӕдтӕ райсӕн ис. Дарддӕр та ма цавӕр дӕсныйӕдтӕ гом Дарддӕр кӕнинаг мах стут? арвыстам ма нӕ программӕтӕ ӕппӕт дунейы WorldSkills-ы организациимӕ. 15 июльмӕ сбӕрӕг уыдзӕнис, мах ма ӕрвыстам дӕсныйаддзинадыл. Цӕй тыххӕй сахуыр кӕнӕм? Ерын сӕ зӕгъдзынӕн, уый уыдзӕни электричы, дурамайӕджы дӕсныйад, пъовыры дӕсныйад, информатикӕйы дӕсныйад, уым сты веб-дизайн, графикӕйы дизайн, системный администраци дизайн. Дарддӕр ма дзы уыдзӕнис цалцӕггӕнӕг машинӕйы дӕсныйад, уыдзӕнис хъӕууонхӕдзарадон цалцӕггӕнӕг дӕсныйад. Дӕс уыдзысты мӕ нӕ дорттӕ мах ӕнгом стӕм, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм. Куыддӕр нӕ программӕтӕ ӕвзӕрстӕ, квалификацион ӕвзӕрстӕ гӕсгӕ рацӕуой, уӕд мах уыдзыстӕм алкӕй дӕр фенын, мӕнӕ пенсимӕ чи цӕуынмӕ хъавы, бадзурӕт нӕм-иу, ӕрбацӕуӕт. Нӕхӕдӕг дӕр сӕм ссӕудзыстӕм, радзурдзыстӕм сын, куыд у, ӕмӕ уыдзӕни махӕн дӕр ӕхсызгон уый тыххӕй ӕмӕ мах сӕ федтам, куыд фӕцин кӕнынц, сӕ дӕсниад куы райсынц, уӕд. Ног фадӕттӕ сын гом кӕны ацы программӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Эльбрус, рӕсугъд фӕндтӕ уӕм ис махмӕ дӕр, колледжмӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Мах та дын зӕгъӕм бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый фӕдыл. Ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Ӕмӕ ма нӕ абоны равдысты кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залы уыдзӕнис Цӕгат Кавказы фӕсивӕды дӕсӕм форум Машук-ы презентаци. Бынатмӕ сӕмбӕлдзысты мадзалы дирекцийы минӕвӕрттӕ. Ӕнхъӕлмӕ йын кӕсынц йӕ директор Дмитрий Донецкиимӕ дӕр. Форумы кӕсынц, форумы презентацийы фӕстӕ йӕ амидингӕнджытӕ сараздзысты пресс-конференци дӕр. Дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн форумы тыххӕй бӕлвырд фӕрстытӕ раттын ӕмӕ сын дзуӕппытӕ райсын. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы ныхас цӕудзӕн форуммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл, цы фӕлтӕртӕ дзы архайдзысты, ууыл. Нӕ сӕ ферох уыдзӕн уӕдӕ ахуырадон программӕты тыххӕй дӕр радзурын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фембӕлд райдайдзӕн райсом, фыццӕгӕм июлы 11 сахатыл. Мадзалы амидингӕнджытӕ йӕм хонынц форумы бавдисинаг хъуыддӕгтӕ кӕмӕ ис, уыдоны се ппӕты дӕр. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын уӕт ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!